Tarik ni 22 Zirtawpni, BJ Zaute Official YouTube Channel chanchinthar ngaituhai chibai. Meitei Leepun leader Mister Blo chu lungawi loin a ṭawng suok nawk ta. General Government-in Meiteihai a ṭhe hran bik tiin Meitei Leepun leader Mister Blo-in media fe thlengin a khekpui. Central Government hin hieng leia Meiteihai a en hranin highway haia Meiteihai inlawn thei lo dingin tu chen hin lampui kharin a la um am a na, tiin Mister Blo hin Central Government a vo a nih. Manipur Press Club-a Meitei Leepun Lungchung Purela ṭhang Heisnam Milan Meitei-in media hmaa a hohlimna Liangmai mipuihan German Road, Tiger Road-a bandh an thaw khan ni 21 a tling niin Central le State Government han hi bandh hi suktawp dingin thupek an nei a nih. Amiruokchu vawisun ni chen hin ieng leia highway-a Meiteihai inlawn thei lo dingin kum 2 sung an um ta hnung khawma Central le State Government han ieng hril an la nei naw am a na, highway haia inlawn thei a ni naw leiin state pu tienga inzin ding mei chu sum tam tak sengin vuongnaa an fe a ṭul a nih. Chun tarik ni 9 Thlazing nia Imphal City Convention Centre hmuna International Day of World's Indigenous People hun ser hmangna a khan UNC-in Nagahai ṭhang lo dinga thupek an nei kha a san thuruk a um ngei ning a tih tiin a hril. Manipur indigenous hai chu Meitei, Tangkhul, Mao, Maram, Poumai, Liangmai, Zeme, Inpui, Khabi, Rongmei le Thangal hnam hai hi an ni a. Hieng leia UNC khan Assam Cachar chu hi hun ser hmangnaa ṭhang lo dinga an vo am a ni a, tiin Meitei Leepun han an lungawi naw thu an hril. Manipur State Commission for Scheduled Tribes, MSCST, Chairperson thar thlangna dinga Tribal Youth Council Manipur, TYCM-in Government kuoma thla 1 sung hun a pek. Manipur State Commission for Scheduled Tribes, MS Chairperson ding a thar inthlangna dinga nomination ni sien, appointment khawm lo ni sien, thla 1 sung ngeia mipui inhriettir dinga thupuong innei ding a nih, tiin Tribal Youth Council Manipur, TYCM-in Manipur State Government kuoma inhriettirna a pek. Hung tlung ding Thlaram ni 20 hma ngeia State Government-in mipui hriet thei dingin hma a lak naw a ni chun action khau takin hma lak ning a tih, tiin TYCM-in a hril. Hi chungchanga hin tarik ni 21 Thlazing ni 5 ni khan TYCM-in Manipur Governor kuoma khawm inhriettirna a lo pek ta. Meitei han an ram sunga bandh an thaw ṭan nawk. Imphal West District, Sekmai khuo mi nuhmei pakhat a ke an sukhliem leia RIMS Hospital-a doctor han operation an thaw tawma kap hipna hmanga an lo kap zoin a thi thut leia lungawi loin Meitei JAC han RIMS authority kuoma tiemchin hun bituka demand an thaw kha hun tiemchin sung dawnletna iengkhawm an hmu naw leiin JAC chun lungawi loin zani ta inthawk khan Sekmai lai bandh an thaw ṭan ta. Meitei han bandh an thawna hmun hi Imphal le Dimapur infe pawna National Highway a ni a. A tuor ding le a chaw ding chu Meitei mipuihai tho hi an nih. Zani zan tieng inthim hnung dar 6 a chen ve vel khan ruosur nasat tuilet lai tak Tuibuong Sumkong khuo kaitungna bula Khamhameta nala an siemna khura lirthei ke pahni neia chuong mi pahni tuilienin a fen lut. A bul hnaia um han nala khura intanghai thlaphang khek rawl an hriet charin mipui inpungkhawmin nala a inthawk dam takin an kei dawk. First aid pe dingin hospital tieng an phur nghal. Mihriem hringna chan thei ding zawnga hieng anga nala siemtu company hai chunga rikna khau tak pek a ṭha. Meitei ralzam IDPs hai chunga buoina thar a tlung. Sawrkarin hmalakna dinga an siem kalbi pathum hai lai Meitei ralzam IDPs hai chu an chengna khuo haia inkirtir nawk vat ning a tih, tia hmalakna pakhat a siemna chun Moreh, Kangpokpi le Churachandpur a inthawk Meitei ralzam IDPs hai an lo ṭhang sa ve nawh. Hi lei hin tuta Imphal sunga relief camp-a um Moreh, Kangpokpi le Churachandpur a inthawk Meitei hai ralzam hai an lung a awi naw hle. Non-Manipur vai pasal pakhatin kum tling lo Meitei nuhmeite pakhat nuhmei pasalna thil hmangin a thaw lui. Imphal West District hmun pakhata pheikhawk siema fak zawnga inhlawa um Bihar mi Girish Kumar inti pasal pakhatin a inhlawna pindana Meitei nuhmeite kum tling lo pakhat chu nuhmei pasalna thil hmanga a thaw lui leiin police-in an man. Nuhmeite hin pheikhawk siemtu vaipa kuoma a bag inṭhuitir dingin a pek a, a hang lak nawk tieng vaipa hin remchang a lo lak a, a pindana ṭhui lutin nuhmei pasal hmangin a thaw lui. Meitei nuhmeite hin ṭap pumin a nu kuoma thil tlung dan a hril hnungin police-a report pein POCSO Act hnuoia police han an man. Vaipa misuolpa khawmin thil tlung chu a thaw ngei a ni thu an puong. Vai misuolpa hi ni 4 sung police kuta remand-in la um a tih. Assam Dima Hasao sunga Hmar nau mi pahni kidnap an lo ni. Liem ta tarik ni 19 Thlazing Thawleni zan dar 10 a chanve vel khan hmelhriet lo misuol ṭhenkhatin Zosangkhum Hmar le Lalrimawi Hmar hai chu Jinam Valley Tattephai khuoa inthawk an ṭhuoi hmang. Zosangkhum Hmar hi North Cachar Hills Autonomous Council-a Executive Member ni lai mek Pu Zosumthang Hmar a sangpa a nih. Hmelhriet lo han an man Zosangkhum Hmar le Lalrimawi Hmar hai chu anni mantu han dam taka insuo nawkin an in luma an tlung nawk ta ti thu tarik ni 20 Thlazing Nilaini khan dawnga hriet a nih. Tuhaiin am an man, ieng leia an man am ti ruok chu hriet a ni nawh. Nagaland le Assam State CM haiin ramri chungchang buoina a um ta nawna dingin an inthukawp ta. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio le Assam Chief Minister Himanta Biswa hai pahni chun ramri chungchanga buoina, Disputed Area Belt, DAB chu sukthawveng a ni theina dingin inhrietthiam tuona nei zing ding le inthuruol taka hma la tlang dingin rem an ti ve ve ta. DAB hmuna hin Assam State-in ama thuin thingkung hai a lo phun leia buoina a suok ta leiin CM pahni hai hin inremna um theina dingin an inbiek a nih. Disputed Area Belt, DAB hi Assam le Nagaland ramria um kilometer 512-a sei a nih. Hi lai ram hi a neitu ding bik inchu leiin state pahni hai kara buoina a lo suok rawp ta hlak hrim a nih. Tuta inthawk hi ramri hmuna buoina a suok nawk ta nawna dingin CM pahni hai hin lungruola ṭhang lak tlang rem an ti ta. Chun zan nita Guwahati hmuna Assam CM Himanta Sarma-in a hril danin, Naga han Golaghat District hmuna ram inchuin buoina an siem ti kha thu indik lo a nih. Hi lai hmuna hin state pahni hai chun inthuruol takin thingkung an phun khawm ta ding tiin a hril. Sikkim-a inruithei drugs ṭhahnem tawk tak le mi pakhat man. Pelling le Siliguri inkara Sikkim Melli Police han routine check an thawna SNT bus pakhat, register number SK01D 0305 an dapna hmeruo laia thup ruk inruithei drugs, cough syrup le Spasmoproxyvon capsule ṭhahnem tawk tak le a neitu Manav Tamang kum 29, son of Ram Tamang, Rasi Soreng, West Sikkim chu an man. Hung tlung ding tarik ni 26 Thlazing Thawlenia New Delhi hmuna Government of India le United Naga Council, UNC han FMR le border fencing chungchanga meeting an neina dinga UNC President NG Lorho ṭhangsain UNC delegates member 11 an ṭhang ding. Tukuma Churachandpur Medical College-a MBBS inchuk thei ding mi 100 hai lai eini tlangmi 21 an ṭhang. A dang 79 hai chu ram danga inthawk an ni ding. Eini tlangmi tukuma inchuk thei ding hai chu Tawnggo Siem Chongloi, Sumtanlian Guite, Michael Lalthlamuong Lungchau, Kaibiaksang Vaiphei, Ginminlien Hlovum, Elizabeth Sanghoiva Tothang, George Hauchinkhup Manlun, Jennifer Chinneihling, Kimrinpui Gangte, Gloria Ramneivar, Chingelkim, Lamchonghoi Khongsai, Thangsuan Muanzo, Nempi Chong Misau, James Zamkhansiam, Nenghatnei Vaiphei, Henjaipawl Khongsai, Neilienkim, Lunkhawgin Haokip, Elina Darsangmawi, Chinghonuam, annihai po hi an nih. An rengin inchuk muolsuo thei a, hlawtlingna ṭha tak an chang seng theina dingin BJ Zaute Official YouTube Channel fe thlengin ditsakna insang tak ei inhlan a nih.